please. Wag muna. Oh, hanggang... Sandali ho, baka mapunit. Baka mapunit. Basa pa ho eh. Basa pa ho. Basa pa ho. Okay. Basa pa ho. Basa pa. Opo. Marami ho yan. Marami. Step back na lang ho pag naka-receive na kayo para step back na lang ho pag naka-receive na kayo. Ate. Healing na host siya. Yung may host. Healing host. Lord, Aaron. salamat po. Aaron. Lord, salamat po. Thank you, Lord. Thank you, Lord, Lord. salamat po. Thank you, Lord. Lord, salamat po. Dami naman Po. Thank you, Lord. Dikit-dikit eh. Oh. Lord, Diyos ko naman. Oo. Sandali po. Kahit hindi kayo mabigyan, andito kayo sa bahay ng Diyos. Hindi ko maano eh. Bigyan mo ko ng host. Oo, naku, Kasi wala Marisa, na. dalawahin mo kasi Marisa. Si Marisa, basa ko kasi. Mamaya ho, magbibigay pa. Wag ho kayo mag-alala. Wag ho mag-alala. Sandali ho, sandali. Meron pa. Meron pa ho. Meron pa. Basahin. Hinahanap ni Grab. Peacock na sa kabaw. Ora. Ora. Magdadala ko pa. Sandali.